A ver, ¿cuánto tiempo tenías así con la espalda? No, yo ya tengo muchos años con ¿Años? He trabajado cargando así pesado, entonces la espalda está como encurvada y tengo algunos discos. Wow, eso es bastante. Okay. Normalmente lo que sucede, volvemos a lo mismo, no es que ya como nada de eso, no vamos a exagerar. Lo primero que pasa es que se empieza la hinchazón se empieza a bajar y eso empieza, la circulación empieza en la sangre y empieza a disminuir el dolor. A veces disminuye completamente, a veces disminuye poco a poquito. Y yo no sé qué es lo que pasó con ella, pero yo quisiera preguntarle qué fue. Pues me sentí bien relajada, que desde que me lo puse me estaba durmiendo. Ya la Yo la veo para dormir. Y esto batalla parece. Sí. Y el dolor que lo siente. Pues siempre en la espalda me da para dormir. Me quedo un rato en el piso así, porque me duele mucho. Y me siento así curva. Y entonces hasta que me anivelo bien me quedo dormida. Y me duermo mejor en el piso que en la cama. ¿Y ahorita sientes dolor o no sientes? Pues me relajó bastante. Sí, quedó una... Bueno, un aplauso.